lbabur iruḥ. Rkeb i lbabur iruḥ, iɣab-am yitri, iɣab-am yitri, iɣab-am yitri. Acu ara iṣebbren ṛṛuḥ, acu ara iṣebbren ṛṛuḥ, iruḥ yeǧǧa-yi, iruḥ yeǧǧa-yi, iruḥ yeǧǧa-yi. Rkeb lbabur iruḥ, rkeb lbabur iruḥ, iɣab-am yitri, iɣab-am yitri, iɣab-am yitri. Irkeb alɣem iruḥ, irkeb aɛudiw iruḥ, irkeb aɣyul iruḥ, irkeb l'avion iruḥ, irkeb lbabur iruḥ, irkeb alɣem iruḥ, iɣab ur d-yuɣal sani, ur d-yuɣal sani, ur d-yuɣal sani. Après, diɣen takit. Ass-nni rebɛa leswar, yeɣli-d fell-i ṭṭlam deg wass, yaf-ini cedha lxaṭer, lqut deg imi-w d amessas. Yaf-ini cedha lxaṭer, lqut deg imi-w d amessas. Ad as-d-degdeg, ad ttɣennint tlawin, ah? Tilawin chantent bien, hein. Il y a des femmes qui chantent bien quand même, hein. Wellah ar d ṣṣeḥ. Truḥ-iyi-d yiwet tikti deg uqerruy-iw. Nniɣ-as amek alarmi lɣaci yeffeɣ-iten akk leɛqel ɣef tlawin-nni iceṭṭḥen di TikTok neɣ deg winnat, neɣ di Facebook, neɣ dɣa akkenni, n'importe où, neɣ di tmeɣriwin. Uxmen akk i tlawin yettɣennin, tilawin yettɣennin ṣafi terwi, ihi, ah? A tilawin ttɣennint, i après? Atan a ssiɛqa, ma tesleḍ i taɣect-agi n Yasmina, d asdegdeg. Ma tesleḍ i Ṭawes Arḥab, taɣect-nni n Ṭawes Arḥab, irkeb i lbabur iruḥ, telha diɣen. Ha? Ma tesleḍ i Newwara, telha. Ha? Aṭas, aṭas meḥsub n tfennanin, ma tesleḍ i Crifa, ma tesleḍ i Ǧamila, ma tesleḍ, anda cfiɣ nekkini, aha, ɣenniɣ-d awd yiwet akka, babɛeḍ tlawin akka. Ay amesmar acraraq i d-ittaken lefraq, zzin d agur i d-tefkiḍ ay axellaq. Ay amesmar acraraq i d-ittaken lefraq, zzin d agur i d-tefkiḍ ay axellaq. Ay amesmar acraraq i d-ittaken lefraq, zzin d agur i d-tefkiḍ ay axellaq. Aḥeqq Rebbi ara yecki-tt Ḥmed Abri. Ah, bien sûr, tilawin-nneɣ ǧǧant-d aṭas. Ǧǧant-d lehdur ay yecki-ten. Par exemple, diɣen takit, Aql-i seg udrar ɣef uẓru, i lmux asefru, f zzin ad ttwalint wallen. Kul tiɣilt la d-tettzuxxu, icbeḥ trennu i tnewwar s ijeǧǧigen. Ay idurar, ay idurar, acḥal tebɣem d Ad afelleq a ddin Muḥemmed. Aṭas n tlawin i yettɣennin, aṭas n tlawin i d-yesnulfan, aṭas n tlawin, mačči ala leɣna kan. Llant tlawin da xedment isefra, llant tlawin xedment les sketchs, llant tlawin xedment les films, llant tlawin xedment la danse. La danse. Nekk sɛiɣ yelli txeddem la danse. Txeddem la danse. Enfin, tura teḥbes ɛla kulli ḥal, asmi mecṭuḥet, texdem la danse latino-américaine. Elle a eu des prix même, d taqbaylit, texdem la danse, d tameṭṭut, parce que la danse i tmeṭṭut. Llan yergazen iceṭḥen, a win yecbeḥ fell-asen. Ha? Ula d tilawin sɛant lderwa. Xaṭer ilaq ad teẓrem d acu mi qqaren medden la danse. La danse mačči d tuffɣa n ubrid. La danse, il fait partie de l'art. C'est un art. La danse, c'est un art. D lfen s taɛrabt. Ma s teqbaylit, ilaq ad t-id-afeɣ. Seg umi qqaren la danse. Acṭeḥ kut, cḥakit kut, cḥakut kut, yumbeɛd. I cḥal walaɣ, cḥal ferḥeɣ ma walaɣ tameṭṭut taqbaylit d tamelḥant. Xas teḥmimuc, neɣ win-id xas tečča tabwaṭ n lmakiyaj. Mais l'essentiel, tefka-d udem, imleḥ. La femme kabyle tecbeḥ, temleḥ, zeddiget, d tafruxt. Ih! Bien sûr! Lukan twalim taɛrabin ma txeddem les informations. Acu, mačči d la peinture i xeddment kan. Apansu ixebbeḍ. Même win akken apansu-nni rouleau, deg wudem-is xeddmen-as-t. D arouleau, d arouleau, d apansu rouleau. Bac akken ad d-tban d lɛebd, ad txedem lexbarat s taɛrabt. Kuni taqbayliyin, wellah ma ḥwaǧent akk annect-agi. Wellah ma ḥwaǧent. Ciṭuḥ n taẓult, ciṭuḥ ugusim, ad uɣalen akk icenfiren-is d izeggaɣen. Dayen, yekfa. Ciṭuḥ n zzit uzemmur, aqerdun, d tamelḥant, d tazedgant, d tacebḥant. Tixert-aɣ akk, tixert-aɣ akk, tixert-aɣ akk i tmesxir. Tixert-aɣ i tmesxir-agi. Donc, si vous voulez défendre une femme kabyle, si vous voulez aider une femme kabyle, mačči s wannect-agi. Tu peux critiquer une femme kabyle. Tzemreḍ ad tekritikiḍ tameṭṭut taqbaylit. Mais, deg wacu, par exemple? Tameṭṭut yeǧǧan laṣel-is, tameṭṭut inekkren laṣel-is, tameṭṭut ibeddlen tameslayt-is i warraw-is, tameṭṭut ur nebɣi ara arraw-is ad ilin, ẓriɣ ara nekkini, d iqbayliyen. Mais ar ass-a n wussan ur walaɣ ara tameṭṭut, d tameṭṭut i yesseḥfaḍen, i yesselmaden tameslayt taqbaylit, xas argaz-is d aṛumi, xas argaz-is d un Allemand, xas argaz-is ur t-id-tuqiɛ ara lmeɛna d akadiyas, mais nettat toujours teṭṭef i tmeslayt-nni taqbaylit, toujours tedda deg wannect-agi. Donc, ẓer Numidia, Numidia, anta Numidia. Azul fell-am a weltma, azul d aḥmayan. Tura ma tebɣiḍ ad d-taliḍ a Numidia, mi d-siwleɣ, neɣ siwel-d, y a pas de souci. A weltma neɣ Numidia, semmeḥ-iyi. Ama tebɣiḍ ad d-taliḍ a weltma, ali-d. Siwel-iyi-d, ali-d. Ma yella wacu tesɛiḍ ad d-tiniḍ. Nekkini bɣiɣ kan ad d-iniɣ, wigi akk yesserwaten akk, ṭixret i tmeṭṭut taqbaylit. D acu tesɛa meskint? TikTok. D acu umbeɛd? Aha, umbeɛd. Aha, umbeɛd. Tura ma yella teṭṭfeḍ-tt di lexla, deg wayen n diri, teṭṭfeḍ-tt akked wabɛaḍ iǧadarmiyen, akked wabɛaḍ ipulisen, anaɣ widak tteqqnem allen-nwen fell-asent. Ah, win ur tettwalim ara. Ur tettwalim ara acu xedmen les procureurs deg-sent. Ur tettwalim ara acu xedmen les avocats arabes deg-sent. Ur tettwalim ara acu xedmen iǧadarmiyen, ipuliḥen n ccix lǧameɛ deg-sent. Di TikTok i tettwalim. TikTok ulac acu xedment. TikTok d réseaux sociaux. C'est des réseaux sociaux. Ulac d acu xedmen. Di TikTok kan i tettwalim tameṭṭut taqbaylit. Inɛel ddin n Ṛebbi-nwen. D aya. A TikTok ur ixeddem ara ṛṛuqya. A TikTok ur d-iqqar efk-iyi-d numéro n téléphone. A TikTok ur ttdragi ara. A TikTok ur yekkes ara sser ɣef tmeṭṭut taqbaylit. A ccmayet, anwa i wen-ikksen sser i tlawin-nwen? D iǧadarmiyen, d ccix lǧameɛ i t-issekcamen ar texxamin ad s-d-ixdem ṛṛuqya. D ipuliḥen i t-issexṣaren, i t-issefsaden. D les tribunaux anda xeddment tlawin-nneɣ akk, ttɛeddayen fell-asent, ttɛeddin fell-asent u ttɛeddayen fell-asent. Akk iɛerbuben xedmen tir di tlawin-nneɣ. Les tribunaux, les chefs de daïra, ad tt-ittkellix am fkeɣ axxam. Ah, wigi akk tɛeddan ɣef tlawin-nneɣ. Wamma lmir, maɛlic, d aqbayli. Ixdem axeṣṣar, maɛlic. Wamma lmudir n ṭṭerbiya iɛedda ɣef tlawin teqbayliyin, d aɛrab. Lmudir ssanawiya, kra n wanda yella waɛrab, itɛedda ɣef teḥdayin-nneɣ. Les brigades gendarmerie akken llan iɛerbuben, ttɛeddayen ɣef tlawin-nneɣ. Ipulisen kif kif. A ccmayet, liwali-agi xedmen tir deg-wen. Ma tebɣam ad takim, d ayen yelhan ad txedmem. Ma tebɣam ad takim, ken-ihdu Rebbi ay Iqbayliyen. Il est temps ad tennejmaɛem, ad txedmem une cellule de crise. Wagi iḍerrun akk di tmurt taqbaylit. Kksen fell-awen sser, kksen fell-awen lḥerma. Bɣut neɣ qqimet. Tanemmirt-nwen.